A for apple. Apple यानी सेब. APPLE apple. Apple सेब. B for ball. Ball यानी गेंद. BALL ball. Ball गेंद. C for cat. Cat यानी बिल्ली. CAT cat. Cat बिल्ली. DOG dog. Dog यानी कुत्ता. Dog कुत्ता. E for elephant. Elephant यानी हाथी. ELEPHANT. Elephant. F for fish. Fish यानी मछली. FISH. Fish. G for girl. Girl यानी लड़की. GIRL girl. लड़की. H for hat. Hat यानी टोपी. HAT hat. Hat टोपी. I for ice cream. Ice cream यानी कुल्फी. Ice cream कुल्फी. J for joker. Joker यानी जोकर. JOKER. जोकर यानी जोकर. K for king. King माने बादशाह. KING king. King यानी बादशाह. L for lamp. Lamp यानी lamp. LAMP lamp. M for monkey. Monkey यानी बंदर. MONKEY. Monkey बंदर. N for notebook. Notebook यानी कॉपी. NOTEBOOK book. O for octopus. Octopus यानी octopus. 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 P for pineapple. Pineapple यानी अनानास. Pineapple अनानास. Q for queen. Queen यानी मलका. QUEEN. Queen. R for rose. Rose यानी गुलाब. ROSE. Rose. Rose यानी गुलाब. S for ship. Ship यानी कश्ती. SHIP. Ship. Ship यानी कश्ती. T for tiger. Tiger यानी चीता. TIGER. Tiger. Tiger यानी चीता. U for umbrella. Umbrella यानी छतरी. UMBRELLA. V for van. Van यानी गाड़ी. VAN. Van. Van यानी गाड़ी. W for well. Well यानी कुआं. WELL. Well. Well यानी कुआं. X for X-ray. X-ray यानी X-ray. XRAY. X-ray. Y for yo-yo. Yo-yo यानी yo-yo. YOYO. Yo-yo. Z for zebra. Zebra मतलब zebra. ZEBRA. Zebra.